Eti botigo na moiterete nkomuburia mugaka. Mutingo kungango rutora bachabuya igotare konorera mangana ale mochi. Kai era kargonde bwango ngakai karansa ngurure na nusi komi komikira. Ai gomuya. Mugaka kagoro rakari kinke kya yense. Agati umure gasero iguru. Kasiaro kagotiaria. Ono nyenje nsiara magina tago siaro. Akamanya kondagira gotiari na nuru gotiari anjeje. Ondo chiburi ngochandi keiro mochekeraga. Ondo chiburi ngana umwana obura kwatega okwatiga nyari. Bami tukono umwana ne wanaruka abantu bari kuya. Mugagota kondorera kuya. Na bondo chinga gochandi keire. Ono ngintura atuliro lyo torore torosi omochi. Ahora ngakunyeli bakana cheta mangane ngombe. Abonga tebwa ma. Aina nanje mo nyonjongo tebanga abara guri ngai no nyemuro tigento kende go kuruto bachebwao. Tako ngai na bantu bachigoitana. Atebyo mu maene bori asebori. Anje kuru muraguzi.